Chandra Sing Terang aphan Nimrolangso arong asar kebat. Puthot Hamren constituency along EM Mongol Sing Timung anongno keklangthu. Serong thom amei lapen longri 12 sar habe amei atum ason ason alamthe kacheparai pon. Karbi atum ke khei kangthimpo ajok rong kachari kapachalom ponji aphan ta hako pen ta sar kebat ajutang do. Lasonsi isi arong kapachari ponji aphan inut apun achak choklim abangphu risi rong asar kahodai mate sar kebat pu pado nangkok. Lasonsi Hanjanglangso angkang Dimrolangso arong kapachari ponji aphan ta Chandra Sing Terang aphan Karbi aron pensi sar kebat pon pado. Ha hako pirthe kangduk ahut pen ru, ru kasen kapinchong pinthi tekang aron ateng pensi non puta sar kebat aphurkimo angthun vangbom. Dimrolangso lake 1972 aningkan si rong seng pon do. Lapen labangso arong kapachari ponji aphan Jangmi po niphai 11 Chandra Sing Terang aphan sar bat ponsi rong asar aman hodai ponlo. Labangso amei along Longki Terang, Kangbura Timung, Kensing Bey pen chenglok adung arai arong asar, arong arat atum ta chetongdunsi mei along ardi pidun. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. Hamren constituency along irui rui ni aphrang pen rong arat lapen EM Mongol Sing Timung angbong alam keklang non puta juje plengple si dolang. Arnivang ta Hamren a constituency arat pherangke athengno EM Mongol Sing Timung aphan ning kangsamse chepaklangver ajok Hamren a constituency arat chari atomon nangprekbom asonlo. EM Mongol Sing Timung aningkan ningkan EM mandet aphi sita Hamren constituency arlo kachingthur amo keron kapachethang thekthe kelang kepangkri pu pen chenglok rat atum abatai batai lamthe vansi kevangji a MAC election ahut EM Mongol Sing Timung ajakong kebopji angring nangkeklang. Lasonsi Jangmi po niphai 11 arni Hamren constituency Harlong Chobat arat atum puthot EM Mongol Sing Timung aphan lamvoi mate lamklar kipi ponthu. La alamthe ke kedamtang Jangmi po niphai 8 arni Karbi Anglong Live pu isi a news channel along EM Mongol Sing Timung amonit Basapi Tissopi ahin pen Hamren constituency arlo Harlong Chobat along ke kachingthur amo le pamelo lapen sorkar pen ta longponlo pu alamthe kachepaklang pon along Harlong Chobat arat atum aning ingsamsedetsi puthot pherangke amei phaponsi lamthe chepaklang pon rinti. Rong arat ateng pulote Harlong Chobat arat non puta sorkar pen ko-an ma kerap kelong nangji longlelang. Ko-an ma sorkar atum ardi nangkipi nangji nangpipe. Lapen jongsi nelitum rong arat atum le pachobai pulote EM Mongol Sing Timung amat vanghamra nanglangnon theklong pu alangli ko-ansi kachingthur amo nangkipi ma pusi Harlong Chobat arat bekhut pen EM Mongol Sing Timung aphan lamthe voipon. Lasi Mongol Sing Timung aphan ke non ephoi ke vote pi thekthelo puta rong arat atum pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun rinti. Dongkamukam pen Janta Bey, Malong News. Nelitum pini pherangke amei kephathu nangkok alam abang ke lahelo, parnisi kedamtang Karbi Anglong Live along nelitum labangso alam ketheklong pen ako nelitum nangtumphan kapachini kapeklarthu alam abang ke lahelo. Kedamtang alangtum pen pachinilo, Hamren homosti Harlong Chobat along abang ke me ta longpetlo, lang ta longpetlo, tovar ta longpetlo pusi alanglitum pachini. Bonsitame labangso along abang ko-ansi ahok, ko-ansi ahokhe ma abang ke, nelitum BJP District Committee atum aphan sitame choningrilo, latum alangli jongsi alangtum bisase pu alangtum pen inquiry lote labangso alam abang klangdakji. Lasi lam chepangjar ari ta joklo, lasi jasemet pet nelitum media athengno abang isi kachoningrithu angtung alam abang ke la lam chepangjar ta joklo, lasi jasemet pet ke nelitum ring ave tovar ave ta ladaksi klangdaklo, lasi jasemet pet media atum aphan neli kapachinithu alam ke la. Si tarik 8 arni Harlong Chobat along president pi kaningje alam. Laso aphrang nelitum media kehang, nelitum media athengno mane etovar kelele, mane hemso kelongle, mane keduk kesung aso kemo nelitum dak kelongle arat an. Sitame alang abang pulo kelongle thai avelo, kelele thai avelo pu konatlo, alang chevang-oi, EM pen vang-oi, CM pen vang-oi, ala EMP pen vang-oi, alangtum vanglo pulote adim nangtheklong pu. Nelitum han ne aramso along alangtuk kauthai damle nelitum media along pidun kali. Lapen ke han ne atovar, rit kedam atovar along kauthai damle nelitum media atum aphan kethandun kali. Mo hailo te pipo, mo hailo te pipo pu kehai tang anta ningkan 10 ningkan 15 cho-etlo alangli. Ante la along lama kadokave rat ta chiri konang, kadokave chekroidun ara nang. Chekroi thekthelo, non ephoi kevangji election ke CM sir anta choningrilo, candidate nanglarpi nangpo. Netum Hamren along ke jongsi larle pulote netum don 100 abat do, la-an a-vote ke netum jok masi jok-elo. CM aphan ticket pidetlo pulote. CM abang jongsi EM aphan ticket pidetlo pulote. Karbi atum ke khei kangthim amethang ajutang jubat anim rokom aron atang ingcholim. Lasi Karbi ajutang kaiketa kevirvedetji aphan Karbi akhei kapathirthipji aphan pura Jangmi pon niphai 11 arni Dongkamukam Karbi Hemtun along Karbi Ser Hongthom Amei lapen Longri 12 Sar Habe Amei atum pen mei ingni pon pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Labangso amei along jasemet Karbi ajutang kapavirvedetji aphan ason ason aron atang chingvai chingsai ponsi cheparai pon. Jasemet honghari anim kekroi arat Karbi atum amethang ajutang jubat aron atang chetene nangne pusi mei along lamthe jai pon. Non pen ke adam asar ahut gari aphrang lothe arong mate phenu arong sompon longlelo, lake Karbi ajutang kali. Lothe arong alar ke bongchin bongkrok arjansi tarpon nangpo. Lapen thu bongchin bongkrok horbong horthe jambili athon pen chenglok ta anim kaprek atum ke odun longle. Lapen pindeng abang ke Karbi pu atum an ke chipindeng me puta Longri 12 Sar Habe Amei lapen Ser Hongthom Amei atum mei along pangdak pon. Labangso amei along MLA Rupsing Teron, Karbi Ser Hongthom Amei ameiphu Monsing Milik, Longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron pen chenglok atum ta chetongdun. Mei along alehi sarpo aman pen MLA Rupsing Teron chetongdunsi Jangmi pon niphai 28 India Prime Minister Narendra Modi kevang amei ahut ke PM athengno si Karbi arecho aphan ta pangnidunsi aman piponpo puta pangdak pon. Karbi Anglong, Jarang arat atum aphan pini laso amei pen pachini kangtung lapu. Lasi ilitum Karbi full form abang ke ta rom dopiklo, Joyguru dolo, Sikh dolo, Lokhimon dolo, Honghari dolo, lapen kaprek kaprek, Hemphu Mukrang ta ho, Christian ta ho, dolo Karbi angbong ta. Bonsitame, so-arlo ke pini longle angtin apot, nahok ta latum ke roidam nangkokji. Komane a-osopi Christian pilo, puke Honghari a-osopo abangsi aning chedok thanlo pulote laso pangri pangdon abangke, ladak Honghari ahem abangke Karbi aron atang pensi len nangkok. Lapen jongsi ha komane abang ta sopinso abangke, so-arlo aphan Honghari Christian a-osopo abangsi Christian pi aphan pon pusitame hala abang ta la Honghari aron abangsi pen nangkok. Lasi alanglitum jongsi kopine aron atang ke, kopine abong vanpo, pusitame kangki nangthai abangke, nelitum Honghari aron abang chokche. Lasi pini amei cherai pondetlo, madu le, nelitum Honghari osopi Christian hem le pusitame, halaso Christian atum pusitame, ladak le Honghari aron abang atum si nangpen nangkok pini amei cherai pon. Long nangchetongdunlo, lapen alangtum kadokave la Karbi Ser Hongthom lapen Honghari Dhorom Amei kadokave la society of association kadi kadokave la lamsi chingvailo. Si mesenlo alangtum aphan chudolo lake nonke sorkar along batai siang thek nangkok pasi latum association kuri chingvai abangke alangtum aphan chudolo. Laso along abangke neli alangtum along nangchetongdun abangke non kevangji laso chiklo tarik 28. Dak Karbi Anglong along India Prime Minister kevangji ako. Laso abangke mane Karbi atum ta recho do, lapen kethe do, lapen latum mane customary kachari pon kethe keding atum do. Laso abangke India Prime Minister athengno do. Alam ke si alangtum aphan ada kachetongdun pon alam ke langkan. Lapen India Prime Minister athengno si customary ingtangrak pu abang paklang dene. Laso apotsi ilitum Hemprek aputhak ta itum pulo, nelitum ke recho do kethe do chokle apotsi Hemprek itum nangji aron do nangtum nangpi apotsi. Laso non abangke India Prime Minister kevang ahut abangke customary atum ta, itum ta do pu abang paklang dolo pulote Hemprek apharman mukethan ta mathan nangpi pu ta jong so pu. Laso abangke kelongji aphansi lahai aphuthak isi kopai lo alangli abang pu laso alangtum athengno kachepaklang. Lapen pini lo je Assam Chief Minister ta pulo, je Prime Minister atum si Karbi recho ta mane petu tone. Lasi laso bostu chingvai bomlo, laso Karbi recho abang ta India Prime Minister kangni athengno si Karbi recho ta pangpo. Lasi thanpo je Karbi customary atum ta recho do kethe do Karbi atum ta. Halatum kehang aron abangke ahok lo sorkar atum, PDP India Constitution along PDP aron kelonglo pu abang. Kedam kevang abang sai. Kedam kevang abang sai ke nelitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang chingvailo. Alangtum aphan gari ko-an ma nangji, la abang ke nelitum alangtum ta chingvai. Tonglo ta chingvai. Dan alangtum aphan pulo je Rongkhang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, dan Ziro along kedo Habe atum kedo ta, mane alangtum pulo, so-arlo atum ta itum nangji pulosi, so-arlo. La Karbi Honghari pu kai, keklem kedam anim arokom aputhak ke akaprek adhormo atum ke pini pen nang-odun longle. Nang-odun chite non aphrang kabisarlo. Chinthong pinpo ahin pen. Jongsi nang-odundet pulote adhorom kaprek atum nang-odundet, kopine athengpi nangrungdun kamkram pulote nelitum ke Chinthong ahavar abang ke nelitum non bisar ponbom. Nelitum abang ke. Athema lake keplang aphi dokok ke. Chireng mangreng asap dokok. Sap ingthum ning phong thum ning dak ke. Kesoi ta anuttin le kesoi long kali. Bi asor pu asor naji. Lasi labang ke non aphrang ke komane aron kaprek Karbi Honghari pu abang ke Honghari a-Karbi atum abang ke Tisso bangso punoi olong he. Aron kaprek ke-ot atum abang ke la thengpi abang, thengpi pen luthe kekok longlelo. Nelitum ta luthe kekok longlelo. Biya baru kedam ta komat ma la gari aphrang luthe kok ponlinglo pulote lake aron langno pusi non nelitum pinpo ahin pen theklong long. Bong-e tarpon ta abang ke lake, oh, Karbi Honghari atum abiya lo pusi nelitum pudun pu nelitum pinpo ahin pen. Lasi non luthe kekok abang ta kokbomlang, pini pen warning pilo, pachinilo, jongsi luthe kokbomlang pulote agari amat ta kethengpo aphusa palo, abisar pa dokokpo. Nelitum ahin pen ke. Lasi non nengkreng angbong ta biya baru dolang mati di. Non penap penapdik pen ta biya baru dolang. Jongsi luthe kokrai lang pulote nang Karbi Honghari aphan kamani ni abang lo pusi nelitum arju nangkokpo.